Ege cúginné bhfuil líon is táin teachtadála Catherine Connolly de chéad fáil termáid na Catherine. Haran tú héanaan cás seo nuas sa dálané achas tócha dús beidir go teach má bhíú gur dar lochtéisteach de beidir nach in eolalas fao seo go maian sé seo le nuocht artí a bheith chochréile stáisiún RTE seachas TG ceid agus go biniad na feasacháin is tócha nach féidir faoi láthir nó astraach nach mefar chogréile Baile na hawn. Táim di artu fé seoir? Well, tá mé sásta go bhfuil dúirtealan Esselmont an sin bhfuil cóforteach don lúchar I gceist. Mar sin an choirí láthir a bhí agan go garad raibh an nolog nuair a tháinig RTE agus TG Cahar os ar ggóir an gosta Gaeilge agus Gaeltachta agus chuir siad in úl go raibh cóforteacht an lúchar I gceist, go raibh siad ag obair a Sláive céile agus go raibh plan nua le seolú Rev an nolog. Now vi mix muine sin me héin chorá an rud nua vi gest agus an sin honnig sin nire dua ar a miné toerist dat nó de léme so happy me an jesh a ardú sadal mar on méid tá léite agamsa agus níl me ag léh an rud I dúrisk. Tagan an rud go salach na dúlgus atá RTE faoi an stratis fi blian agus faoin reactioch gáhíle san ní an sin an rud a chunas teacharam agus go háirithe an ráis peibli a daisi siad nach rá siad a géirí go gorach an nuach Gaeilge is te an nuach méle. Níle samar ar fáilte an ráis sin go peibli. Sin an rud a léime sin an rud a léime I dúris dataí agus tá migsúlnach bhfuil se míceart agus níl me ag bant úsáide a sin chuna choranúil domsa an míhiiscint atá an farir géir fós in RTE sin má hiiscin an méid atá léite agam agus an méid atá cliste agam freisin ag na crinne éagsúla. Fé láthir mar sin héna Catherine támuid I réimse na mágartí béidir marall go bhfuil TG Ceid ará go gatha nócht RTE na feasacháin nach réile SRTE tá RTE ará go gatha an nuocht Gaeilge an feasacháin nuocht a bhecha a réamhhafad agus a chríle carachanú med níos steirna rud nach bhfuil go léon chinál cleachtas nuochta ar nó. Ach ó bhfuil sé cinál lua ag peleitúirí a bheith go háann seo an nuas sadáil seachas fánacht go dtí go neimhríon an dáhírám seo amach a go difriochtaí an hebdí cen bailach an bhétí se. Well, I do spar in watlam sa bheith I dréimse na magartí ní hetni an sort changa sin dom carbe. Agus í sinna an legan a bhíagam sa seachas acus. Tigam mé sin ach an bunai betáin seo agus haring mise sadáil inné taréis a léh I dúris dataí. Agus an rud a chunas te ormsa agus is tóhead nílse rólua I náíra mar a dúirtme nuair a tháinig an dá agréocht os ar ggóir. Vi an co-intu le seolú raibh an nolog maidir le evrandal a dhéanamh nuacht TG Cahar RTE. Agus tá rud wad níos bunúsaí I gceist seachas evrandal. An rud atá I gceist ná an Gaeilge a normalú RTE. Sin an rud atá I gceist faoin cabbageal I stratis fihe blian. Sin an rud atá I gceist faoin reachtaíocht 2009. So agus tá sin Harbheith táhacht domsa an Gaeilge a normalú agus an sin an rud a chuirsí de nuúil dúan. Sin an fá a haring mise nús sa dálinné, mar de war an ráis a bhí léite agamsa nach go raibh siad agsúil, go raibh siad jingháilte nach cuarach an nuach Gaeilge is te an nuacht bhéirle. Now léiríonn se sin míhiiscin domsa level Harbheith ard san agriacht. Now má tá mé míceart. Tá mé míceart agus gá me leiscéil ach sin míhiiscint agus ní mór dún an míhiiscint sin a léirú agus doling leis agus tá ba RTE ag teachtas ar ggóir ríis agus ní sábhachtí fós an túdarrás créileáin na héireann tá dúlgus acu freisin mar údarrás is rialtar neamhsplach an túdarrás sin agus cén róla tá acu sa cóhéic seo freisin. Feic mud lín I réanús cid a hárlaíonn na caintna ach cheadsúnt mu anhhaicre tú sásta bheith linn.
Tá fáilte rud. An teachtadála Catherine Conlín sin agus mar a dúirt muid